27th National Federation Cup 2024 along Olympic pen World Champion Javelin Throw Neeraj Chopra pen kachepatedunji aphan patini pondet pen aphi ningkan kethom arlo methang adet India along kechengsi apharman Olympic pen World Champion Javelin Throw Neeraj Chopra pen chepate ponpo. Bangso 27th National Federation Cup 2024 lake non Aru niphai 12 pen 15 arni angbong Bhubaneswar arlo along kachepate pado ponpo. Arta ningkan 26 superstars Neeraj Chopra Doha pen India along nangpaledet pen National Federation Cup along chepatedun phitpo. Neeraj Chopra pen season kepathu kachepate cheng pontanglo. Lason along Aru niphai 10 arni Diamond League Series First Leg along chepate ponpo. Odisha arlo 27 National Federation Cup Athletics Competition along Neeraj pen chepatedunpo. Lapen bangso kachepate non Aru niphai 12 pen 15 arni angbongsi Bhubaneswar Kalinga Stadium along pado ponpo. 2021 Federation Cup along kachepate pondet pen aphi non laso kachepate alongsi Chopras pen first domestic competition kachepate pon cheng ponpo pusi than pon. News report, Karbi Anglong Live.